Олорбуппут сыччах, бука итинник этэн эрдэхтэрэ, Россия олоҕун сайдыытын араас өттүнэн туора түһэ сатыыр Европа дойдулара, чуолаан Казань куоракка ыытыллыбыт БРИКС саммитын кэннэ. Аны туран Америка президенин быыбара быганньан кэллэ, онон аан дойду бүттүүнэ үрүҥ дьиэҕэ ким кэлэрин маныыр. Оттон Саха сиригэр Өлүөнэ эбэни туорааһын, муус ылыыта, ону таһынан муҥханы тардыы, идэһэ өлөрүү. Быһатын олох, үлэ оргуйан олорор. Оттон сүрүн өттүн ойо тутан Саха сирин информационнай киин кэриспэдьиэннэрэ уонна мин Михаил Сергеев кэпсиэхпит. Бүгүҥҥү биэриигэ. Украинаҕа буола турар байыаннай дьайыттан саҕалаан сектор газа экономическай хабааннаах элбэх этиилэри БРИКС холбоһукка киирэр судаарыстыбалар аҕа баһылыктара ырыттылар. Күннээн олорор арҕаа дойдулар уйаларыгар уу киирдэ. Федеральнай программалар үбүлээһиннэринэн тыа сирэ балысханнык сайдар. Сунтаарга быйыл элбэх объект тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Федеральнай үбүнэн эрэ буолбакка, улуус бэйэтин күүһүнэн эмиэ тутар. Биһиги улууспут халамтата бу маннык үчүгэй тэриллиилээх спорт сааланы бэлэхтээн эрэриттэн биһиги олох ис сүрэхпититтэн үрдээҕин үөрэбит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа быраастара мантан ыла саҥа аппарат көмөтүнэн инфаркт, инсульт диагнозтаах дьоҥҥо эпэрээссийэ оҥоруохтара. Олох күүскэ бөлүнэ 95 бырыһан үөрэммитин кэнниттэн ханнык да ситэн хатан киирбэт буолан хаалар. Именно инник кэмнэргэ буллааны биһи бултуҥҥун хаҥа метаппыт ол ону иккистээн арыйан потогун восстанови гынарга аналлаах операция диир. Кэлэр кэм технологията кыракый оонньуур кэриэтэ джойстиктаахтан саҕалаан хас да киилэ туһалаах таһаҕаһы тиэрдэр дроннар киин куоракка пилота суох авиация систиэмэтин бэстибээлэ ыытылынна. Саха сиригэр биһиэхэ бу саҥа кэллэ. Эһи сааскыттан буоллаҕа тестовый полет оҥоруохтаах. Үөрэнэн көрөммүт бэйэбэ хайаан баҕар табылыннаҕына хайын ханнык эмитэ ИП-лары кытта кэпсэтэн үлэлиэххэ сөп. Уолаттарга олохтоох сахалыы олимпиада сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы илим, сааскы куйуур, ойбон аллары онтон да атын көрүҥҥэ Таатта кэскилэ күрэхтэһэр. Интэриэһинэй так, ну имбир ыарахан үлэбит. Тугу тугу ыарырҕаттың? Тон туох этэй? Ойбон алларга. Сатабылы сайыннарыыны таһынан уолаттар дьиэлэригэр илии тутуурдаах өттүк харалаах тарҕастылар. БРИКС холбоһукка киирэр судаарыстыбалар аҕа баһылыктара 16 төгүлүн муһуннулар уонна 35 дойдуттан норуоттар икки ардыларынааҕы алта тэрилтэттэн кэллилэр. Украинаҕа буола турар байыаннай дьайыыны тохтотортон саҕалаан сектор газа өрө күүдэпчилэнэр иирсээни ырыттылар, ону тэҥэ экономическай хабааннаах элбэх этиилэри көтөхтүлэр. Биир улахан бырайыгынан хотугу-соҕуруу хайысхалаах ситими ааттыахха сөп. Бу суол Россия пуортарын нөҥүөлээн Балтика уонна Каспийскай муоранан Ираҥҥа тиэрдэр. Суэцкэй ханаалга тэннээх айан хайысхатынан сырыы түргэтиир уонна таһаҕаһы таһыыга ороскуот намтыыр. Маныаха илиҥҥи соругунан тастан үбү киллэрии буоларынан сайдыы саҥа баана тэриллэн турар. Россия БРИКС саммитыгар болҕомтону тардыбыт этиилэриттэн биирдэстэрэ бурдугунан эргиниигэ хааччыныыга туһуланна. Билигин дьэһимиэн бурдугу уонна сояны Америка Чикаго штатыгар баар аан дойдутааҕы былаһааккаҕа атыылыыллар. Дьиҥэр, бородууксуйаны БРИКС холбоһугар киирэр дойдулар оҥорон таһааралларынан тоҕо кыаллыа суоҕай? Бурдугунан эргиниини бэйэлэрэ үүннүүлэрэ, тэһииннииллэрэ, сүрүннүүллэрэ. Ол иһин аан дойдутааҕы атыы-эргиэн балаһааккатыгар ханыылаһар туспа бурдук биржатын тэрийэр быдан ордук курдук. Өскөтүн барыл табылыннаҕына, арҕаа дойдулар күннээн-күөнэхтээн олорбуттара тохтуо этэ, уопсайынан, БРИКС холбоһуга экономикаҕа барыыстааҕын уонна национальнай интэриэскэ куттала суоҕун өйдүүр судаарыстыба үксээн иһэр уонна БРИКСка кыттыһыахтарын баҕараллар. Билигин тоҕус дойду киирэр буоллаҕына, өссө 13 судаарыстыба холбоһорго дьулуһарын биллэрдэ. Саммит түмүгүнэн дойдулар аҕа баһылыктара санааларын этиннилэр. Соҕуруу Африка президенэ быйылгы 16 саммит хаһааҥҥытааҕар да ситиһиилээхтик ааспытын ыйда. Венесуэла лидера бу сөбүлэһии историческай суотлаах диэн эппитин Боливия президенэ өйөөтө, сөпсөстө. Итинник араас судаарыстыбалар Россияны кытта аһаҕастык ыкса сибээстэһэр баҕалаахтарыгар биһиги дойдубут утары хардыылыыр. Нэдиэлэни кыайбат кэминэн, этинни бэһис күнүгэр Америка Холбоһуктаах Штаттарын президенин быыбара саҕаланар. 63 төгүлүн кылар үбүлүөйдээх быыбарга 1853 сылтан олохтоммут үгэстэн халбаҥнаабакка өрүү да буоларын курдук икки партия киирсэр – республиканецтар уонна демократтар. Сүрүн хандьытааттар ааттара хайы-үйэ биллэр. Ол билиҥҥи вице-президент демократ Камала Харрис уонна бизнесмен Америка түөрт бэһис президенэ Дональд Трамп буолаллар. Америка бэлитикэтин быһыытынан саҥа быыбарга үлэлии олорор президент хайаан да кыттыахтаах. Онуоха биир партиялаахтара соччо-бачча күрэстэһэр кыаҕа суох техническэй кандидаты аныыллар этэ. Джозеф Байден кыттарын туһунан биллэрбит эрээри, бэс ыйыгар буолбут Трамп уонна Байден дебаттарын кэннэ биир партиялаахтара санааларын тосту уларыппыттара. Ол курдук Байден уохтаах төлөннөөх тылларынан утарылаһааччыларын сабыта саҥарыахтааҕын оннугар дебат кэмигэр тылыттан мэлийэн букатын дөйбүт курдук туран соһуппута. Итинтэн сылтаан президент солотун иһин күрэстэһии үгэһэ быйылгы быыбарга кэһилиннэ. Биир партиялаахтар суһаллык быыбар киирсиититтэн Байдены туоратан атын кандидатынан солбуйбуттара. Оттон Дональд Трамп политическай хонууга киирсэрин туһунан кулун тутар 12 күнүгэр биллэрбитэ. Тыл дорҕоон хүтэ дэллигинэ Америкаҕа үгүс айдаан күөдьүйбүтэ. Бэл диэтэр, от ыйыгар быыбар иннинээҕи митиҥҥэ кинини ытан субуруппуттара. Ол эрэн булдьа кандидат Трамп кулгааҕын сиирэ-халты таарыйбыта. Араллаан буолан саба түһээччини туппуттара. Куһаҕан да үчүгэйдээх дииллэринии, бу түбэлтэ кандидат күүстээҕин туоһулаан быыбар иннинээҕи үлэтигэр аптарытыата өрө көппүтэ, алдьатыахтааҕар да хата көмөлөспүт курдук буолбута. Аны Камала Харриһы ылан көрүөххэ, өскөтүн кини президенин талыллар түгэнигэр историяҕа аан бастакы дьахтар уонна бастакытын азиат президент буолар. Итиэннэ историяҕа Барак Обама кэннэ иккис афроамериканец салайааччы буолар чинчилээх. Дьиктитэ диэн, ону 20 сыллааҕыта уһуллубут Симпсон ойуулук сериялара сабаҕалыыллар, сылыктыыллар. Ойуулукка көстөрүнэн быыбарга Камала Харрис күннээн-күөнэхтээн президент буолар бадахтаах. Дьэ ол иһин ойуулугунан хинтэтээччилэр билигин тыын быһаҕаһынан тыыналлар, долгутуулаах түмүгү эрэ күүтэллэр. Үгүс социальнай чинчийиилэри оҥорор кииннэр быыбарга ким кыайыаҕын таайаллар. Ол курдук ыйытынньыктар түмүгүнэн Харрис да, Трамп да тэҥҥэ баран иһэн бу күннэргэ балаһыанньа халбанныах курдук. USA Today уонна Economist бүтэһик ыйытынньыктарынан Трамп оппоненнааҕар үрдүк көрдөрүүлээх 56 бырыһыан. Харрис киэнэ быдан кыра. Economist сурунаан балаҕан ыйа саҕаланыар диэри Харрис кыайар диэн түмүктэри таһаарыллыбыт буоллаҕына, билигин балаһыанньата олус атын этэр. Быыбар үлэтэ ааһарыгар биллэн турар сонуну киэҥ тарҕатар сириэстибэлэр итийэн-кутуйан туран үлэлииллэр. Ол гынан баран Америка олохтоохторун өйүгэр-санаатыгар улахан дьайыылаах Вашингтон Пост, Лос-Анджелес Таймс уонна USA Today таһаарылар быыбары сырдатартан уонна кандидаттар туһунан ыстатыйалар таһаарартан аккаастаннылар. Америка президенин быыбарын аан дойду тоҕо кэтиирий, биһи дойдубутугар туох дьайыылаах буолуоҕай? Бу туһунан билигин биһиги устудьуоптар кэпсэтиэхпит. Ол курдук Кыым хаһыат ырытааччыта, Россия үтүөлээх суруналыыһа Владимир Николаевич Степанов бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Владимир Николаевич, үтүө күннэ. Үтүө күннэ, Михаил. Дьоттон тэппитим курдук аан дойду барыта кэтиир. Хайа да дойдуну инник күүскэ кэтээбэттэрэ буолуо, биһи дойдубут эмиэ кэтээччилэр. Эрэр тоҕо итиннигий? Тоҕо итинниги диэтэххэ, онтон кылгастык эттэххэ, Эмиэрикэ өр кэмнэр усталарыгар бу Советскай Союз сууллуоҕуттан лоһоҕотоҕун бу аан дойдуну маннык били биир кииннээх дойду аан дойду курдук оҥорон кэллэҕэ диэһэ. Уонна онтон ити доллар аан дойду тутулуктаах хаамай элбэх нефть, газ оннук маннык ити технологиялар игин чисто барыта ити киниттэн таҕыстахтар дии Америкаттан. Кытай хайдыыта эмиэ Америкаттан тутулуктаах. Баай кытайдары кытайдар бэйэлэри ылбыттара, онтон сайдыы бардаҕа дии кинилэргэ. Ол иһин аан дойду билигин барыта Америкаттан билигин көрөн олорор, ол били туга ааһа илик. Ол дьайыыта ааһа илик. Ааһа. Эрээриттэн биһиги бу кэлиҥҥи сылларга түбүллэрин курдук дьэ кытаанах санкция олоробут. Бэйэбит экономикабытын бу арҕааҥы дьайыттан босхолуубут диэн этэбит. Чахчы эн бу ырытан анааран көрөргүнэн оннук босхолонон эрэбит да. Уоннаттан доллар курса чахчы мөлтөөн эрэр дуу? Бу доллар курса мөлтөөһүнэ уоннаттан бу хаччы маннык уларыйыы тэҥинэ аадьы барар процесс. Күн бүгүн бу маннык БРИКС үөскээтэ оҕустубут бүттэ хасын валюта диэн барбат. Хаһан даҕаны маннык ыһыы барыа Оттон бу Америка ити Хорох сенатордарын этиилэригэр билигин үс дойду баар буолла. Америка, Россия уонна Кытай бу аан дойду ну, хаамай күүстээх экономикалаах уонна хаамай күүстээх да хэриэптээһиннээх били улуу дойдулар диэн. Ол аата биһигинэн итиннэ киллэрдэхтэрэ дии. Уонна онтон ити холобура ыытыллар анал байыаннай дьайыыларга ити арҕааҥҥылар саба түһүүлэрэ биһигини утары бу икки сылтан ордук хас 200 тахха миллиард курдук доллар хаччыны куттулар хэрии хэбинигинин ону били Путин демилитаризацияны Украина хэриитин хэбин хуох кыдабын диирин өссө аһары баран ити НАТО хэриитин сэбин эмиэ хуох гынан сүрдээх улахан ким даҕаны холобура кэлин итини ырытаннар үөрэтиэхтэрэ билиэхтэрэ ол түмүгэр оттон ити билигин Зеленскийгэ сэрии сэбин биэрэр кыахпыт аҕыйаата дииллэр. Бу хэриини тохтотуохха наада. Урут инньэ диэбэттэр да бу Россияны тобуктатыахтаахпыт, кэһэтиэхтээхпит. Билигин бары куттанар буоллулар. Билигин бары куттанар буоллулар. Аны турама ким ити өскөтүн ким Трамп кыайар түгэнигэр диэн. Манна Америка выбора биһи манны көрүөхпүтүн Трамп даҕаны, Харрис даҕаны, демократтар даҕаны, республиканскай да хайалара бу Россия диэки биэригин де биһи курутун бу киһи биһи диэки толкуйдааһын диэн ааттыбыт. Кинилэр Америка туһунан толкуйдууллар. Бары. Хеп. Ол гынан кинилэр оҥорор дьайыылара биһиэхэ хайа өттүнэн туһалаах буолуон сөп диэн буоллаҕа дии. Мин эйэ президенэбин диэн ааттыыр. Кырдьык кини кэмигэр биир даҕаны улахан сэрии буолбатаҕа. Бу Байдены акаары диир, түһэйбит оҕонньор диир, бу аан дойдуну ыста диир. Кырдьык диэби курдук ити Россия уонна туох сэриитэ буолуо уһуохтаах этэ диэн. Ону Украина уонна Россия сэриитэ буолуо уһуохтааҕын бу Байден оҥордо диэн этэр. Аны интэриэһинэй диэн ити Англия урукку премьер-министрэ Борис Джонсон билигин кэлэн ким Трамп бу иккиһин талыллан олорбут эбитэ буоллар, бу сэриитэххэ уһуота диэн. Ити 22 сыллаахха били Стамбулга буолбут кэпсэтиини хоруйан ыспыт киһибит, Джонсоммут билин эргийэн кэлэн бу сэрии буолуо баата Атыннык туойа сылдьар буолла. Хэп хаамай били сэриини көҕүлээбит киһи буолла. Онтон билигин ким Байден буолла били этэр этэ биир күнүнэн тохтотуо миҥиннэн да биир күнүнэн тохтуурун тохтообот. Уонна билигин биһиэннэрэ ити Украинаҕа күүскэ кимэн киирэ сылдьаллар уонна элбэх хаҥа сирдэри иҥин ыллылар. Маннык хотон иһэн ким даҕаны бу холобур этики Лукашенколаах этэллэрин курдук эйлэһиигэ тэҥнэһии ничья хэп тэҥнэһии буолла онно барыҥ диэн ким да холобура кыайан иһэн барбат им биир уонна ити биһиэннэри этэллэр бу денацификация уонна демилитаризация диэн биһи турарбыт суруктарбытын барытын толоруохпут дииллэр онон буоллана били ыллылар даҕаны бу Трамп президент буолла даҕаны тохтоон хаалыа диэн ити сэриини этэр уустук. Ол гынан биһиэннэрэ ылбыт соруктарын ылбыттан ситиһэн ситиһэн иһиэхтэрэ диэн саныыбын. Владимир Николаевич, оттон бу быыбар чугаһаатаҕын ахсын бу ити Европа салайааччылара бу быйылгы анал байыаннай дьайыы туһунан санаалара көрдөххө уларыйан иһэр. Аа, олох күүскэ уларыйан иһэр. Олох күүскэ уларыйан иһэр. Кинилэр тугу сылыктыыллара? Харис кэлэр диэн дуу? Трамп кэлэр диэн дуу? Онтон ити ким маннык ылан көрдөххө Трамп наһаа интэриэһинэй баай балаһыанньаҕа сылдьар түбэстэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ кини бу ЛГБТ эҥин диэбит курдук буолбакка хэп дьахталлар бырааптара эҥин диэн курдук буолбат. Эмиэрикэ эр дьоннорун бырааптарын көмүскэһэ сылдьар курдук. Тоҕо диэтэххэ ити дьээбэтэ диэн туохха. Кини 16 сыллааҕы бастакы быыбарыгар кими кытта киирсибитэ? Клинтон эмээххинин кытта. Хэп. Хиллеры кытта киирсибитэ. Онтон билигин буолан Байдены кытта киирсиэх буолан дьэ икки эр дьоннор ирингэҕэ тахханда бэйэ-бэйэлэрин кытта хутуруктарын оккуһуохтара дии санаабыппыт. Аны туран били билините харис буолан хаалла. Бу быыбарга киирсиитигэр ырыы аайы дьахталлары кытта киирсэн кыайар буолла. Это кыайар кыайар буолара буолар. Кэлэр нэдиэлэ хайыы быыбардара хаҕаланар. Онто кэм кэрдии көрдөрөн иһиэ диир буоллахпыт. Аа, оттон бу оптуорунньукка буолар. Оптуорунньукка узуя буолар. Онно буоллана мен ханыахпар онтон ити Трамп инникилээн иһэр диэн этэллэр. Ити хаамай билигин улахан били туохтаах маннык быһаарымматах штаттар диэннэр бааллар. Онтон олор хетте штакка алтатыгар Трамп хотон иһэр дииллэр. Онтон хаамай улахаҥҥа ити ким Илон Маск эппитэ дии. Бу Пенсильвания диэҥҥэ биһиги 5% хоттубут. Ол аата биһиги президент буолабыт диэн. Баҕар оннук буолуо. Оконома итиннэ араас туохтар элбэх. Холобура туох быыбарга туох иккен тахсыы биллибэт. Хоруйан оҥоруу диэххэ дуу эбэтэр хайдах дуу. Кими окономанан билигин ити улахан айдаан тахсыан сөп. Ким сүүрбэ сыллаахха Трамп бэйэтин быыбарын киниттэн быдьаан ылбыттарын үчүгэйдик билэр. Ынарааҥылар буолан былааһы биэриэхтэрин эмиэ баҕарбаттар. Трамп буолан урут былааһын быдьаппытын курдук быдьатыан баҕарбат. Онон ити туора маннык бэйэ-бэйэлэрин кытта күүс өттүнэн дьайсыһыыга бэлэмнээбит буолуохтарын сөп. Эпти. Олох күүстээх туох тахсыбатаҕына. Владимир Николаевич, бүгүн биһиэхэ кэлэн бу анааран көрбүккэр, ытыспыккар эйиэхэ махтанабын. Күндү көрөөччүбүт, биһи билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саха телевидениетигэр Саха сирэ күнтэн күн биэрин көрөҕүт. Куттала суох хаачыстыбалаах хуоллар национальнай бырайыак түмүктэрин суол 2000 быыстапкаҕа таһаардылар. Ол курдук бу былаас бырайыагы үлэлэтэргэ федеральнай хааһынаттан икки аҥаар кэриҥэ триллион үп көрүллүбүт. Дойду 84 регионугар туттуллубут, өрөмүөннэммит, реконструкцияламмыт суол уһуна 100 тыһыынчаттан тахса километрга тэҥнэспит. Дойду транспорт министрэ Роман Старовойт бэлиэтээбитинэн, национальнай бырайыак үлэтэ пандемия да, кытаанах санкция да, анал байыаннай дьайыы да кэмигэр тохтообокко ыытыллыбыт. Бу сылга түмүктэнэр куттала суох хаачыстыбалаах суол диэн национальнай бырайыак эһиилгиттэн олоххо туһуламмыт инфраструктура диэн саҥа аттаныаҕа. Онон 2030 сылга диэри дойду 85 бырыһыантан итэҕэһэ суох федеральнай айан суолларын нормативнай турукка тиэрдиэҕэ. Саха сиригэр айан суолун ситимэ кыһыҥҥыны ааҕан туран, 4 тыһыынча километрга тэҥнэһэр. Айаммыт суолун уһуна Саха сиригэр биэс бастакы регион ахсааныгар киирсэр. Транспорт олохтоох министерствотын нацпроект суох кэмигэр суол тутуу үбүлээһинэ сөптөөх кэминэн оҥоһуллубатаҕын бэлиэтиир. Өскөтүн 2019 сыллаахха федеральнай хааһынаттан 496 миллион солкуобай көрүллүбүт эбит буоллаҕына, бүгүн күҥҥэ көрүллэр үп кээмэйэ 9 төгүл үрдээн 4 миллиард 200 миллион солкуобайга тэҥнэһэр. Бүтэһик 5 сыл устата региоҥҥа 1061 километр суол нуормаҕа эппиэттиирин ситиспиттэр. Улахан ситиһинэн Кэбээйи айан суолун тутуу толору түмүктэниитэ, Абалаах Алдан суолларыгар быстах кэрчиккэ үлэ түмүктэниитин ааттыахха сөп, итиэннэ Нам, Умнас уонна Яна суолларыгар өрөмүөн, саҥардыы үлэлэрин ыйыахха сөп буолар. Аҥардас суоллары өрөмүөннээбэккэ эбии үөрэхтээһин кииннэринэн техниканан хааччыйыы салҕанар. Ол курдук спортивнай оскуолалар техническэй баатары бөҕөргүүр. Күн бэҕэһээ саҥа техникалар күлүүстэрин туттардылар, бэлиэ түгэҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Музыкаҕа доҕуһуоллатан, үөрэн-көтөн туран тимир көлө күлүүстэрин спортивнай оскуола салайааччылара ыллылар. Барыта 12 техника, ол иһигэр ПАЗ, «Газель» маркалаах автобустар уонна икки «Патриот» массыына шариктарынан киэргэнэн тураллар. Ону Азия оҕолоро добун күрэхтэһии иннинэ аҕалан, үгүс элбэх хамаанданы куорат устун таспыттара. Аны спортивнай оскуолаларга сүүрдүөхтэрэ. Урукку кэмнэргэ ылбыт автобустара алдьанан, саахалланан туораабыта, тохтообута ырааппыт. Онтон билигин бу кинилэргэ бу саҥа тимир көлө автобустар кинилэр оҕолору араас күрэхтэһиилэргэ илдьэн таһар автобустар буолуохтара. Уонна бу маннык саҥардыы ыытыллыбыта инники бу тэрилтэлэр үлэлэригэр олус көдьүүстээх буолуо диэн биһиги эрэллээхпит. Техникалар үөрэнээччилэри ыраах таһарга, айаннатарга сөрү сөптөөхтөр, «Газель» массыыналарга сылаас уонна сөрүүн салгынынан үрэр тэриллэри холбообуттар, сымнаҕас олбохтоохтор, хас биирдиитигэр ыга баанар эрэһиинэ курдаахтар. Маннык биир техникаҕа Сунтаар улууһун спортивнай оскуолата тиксэн санаалара көтөҕүлүннэ. Биэс көрүҥҥэ дьарыктыыбыт. Ол курдук тустуу, бокса, сүүрүү уонна оҕунан уонна бу дьанын ытыылар. Онтон бу оҕолорбутун биһи таһаммыт, оттон үрдүк таһымнаах спортсменнары иитиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Оҕо чэгиэн уонна күүстээх, кыанар буоларыгар араас хабааннаах күрэхтэһии тиһигин быспакка ыытыллар. Үөрэнээччилэр улуус киинигэр киирэллэр, ааһа түһэн Дьокуускайга бараллар. Онуоха бу аныгы техникаларга олорсон сыыдамнык уонна этэҥҥэ айаннаан көхтөөхтүк кыттыахтара, чемпион мэтээллэрин иилиниэхтэрэ. Екатерина Мосова, Александр Хавренко, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Дьиэ хайдах тутуулааҕыттан көрөн хапытааннай өрөмүөнү төлөөһүн боппуруоһун тутуу министиэристибэтигэр көрдүлэр. Уларыйыылар сүрүннээн лииптээх дьиэҕэ киириэхтэрэ. Олохтоохтор союзтарын председателэ, олох-дьаһах дьиэ-уот хаһаайыстыбатын кэмитиэтин чилиэнэ Константин Крохин арааран төлөөһүн тирээн кэллэҕинэ, хапытааннай өрөмүөн иһин төлөбүр икки бүк үрдүөҕүн, уларыйыы тохсунньу ыйтан киириэн сөбүн эттэ. Даҕатан эттэххэ, регионнарга хапытааннай өрөмүөн усунуоһа биир квадрат метрэҕэ 8-9 тыһыынча холкуобай буоллаҕына, улахан куораттарга төлөбүр 18 25 тыһыынча холкуобайга тэҥнэһэр. Үчүгэй суол, саҥа тутуулар ханнык баҕарар дойду сайдыытын бэлиэтэ буолаллар. Һунтаарга быйыл араас федеральнай программаларынан элбэх эбийиэк тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Маны тэҥэ улуус бэйэтин үбүнэн тутар эбийиэктэрэ эмиэ бааллар. Холобура, Маар Күөлгэ 70 үөрэнээччилээх дьоҕус оскуолаҕа успуорт саалатын тутан түмүктээтилэр. Бу туһунан улуустааҕы корреспондеммит Ньургиана Харчасова кэпсиир. Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги информационнай биэрии Сунтаардааҕы филиала Уһук сытар Маар Күөл нэһилиэгэр үлэлиибит. Оттон дьэ бу нэһилиэккэ көрөргүт курдук сып-сырдык, сабыс-саҥа спорт саалата тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Бу тыа сиригэр олус наадалаах уонна оттон үүнэр көлүөнэ нэһилиэнньэ чэгиэн, чэбдик, чөл буоларыгар олус тоҕоостоох. Оттон дьэ маннык моһуоннаах култуурунай, спортивнай кииннэр улууска олус хамаҕатык тутуллаллар. Холобура, быйыл хас да функцияны толорор эбийиэктэр Хадаҥҥа, Сунтаарга тутуллан үлэҕэ киириэхтэрэ. Үчүгэйэ диэн биир тутуунан спорт, култуура, хонтуора тэрилтэлэрэ тупсаҕай дьиэлэнэллэр. Оттон бу оскуолаҕа сыста турар спорт саалатын олохтоох профстрой тэрилтэтэ оттон тутан үлэҕэ киллэриэҕэ уонна оттон бу мин аттыбар оскуола дириэктэрэ Люция Тотонова турар. Уонна оттон дьэ бу эһигини нэһилиэккитигэр төһө наадалаах эбийиэк тутулла турарый уонна оттон хаһан үлэҕэ киирэрэ былааннанарый? Биллэн турар, бу биһиги Маар Күлбүт нэһилиэгигэр 500 нэһилиэнньэлээх малокомплектнай школаҕа үлэлии-хамсыы олоробут. Уонна то бу биһиги улууспут баһылыгын Анатолий Васильевич көрүүтүнэн, истиитинэн, үбүлээһининэн, улуус үбүлээһининэн бу хабыс саҥа билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх тутуулаах зал тутуллан киирээри турартан биһиги төрөппүттэрбит, нэһилиэнньэ, үлэһиттэр бука бары үрдээҕин астынабыт. Бу спорт өттүгэр биһиги оҕолорбут, үөрэнээччилэрбит республикаҕа сылтан сыл аайы үрдээх улахан ситиһиилээх тахсалларын ото бүтүн республикабыт дьоно-сэргэтэ бары кэтээн көрө олорор буолуохтаахтар диэн саныыбыт. Онон даҕаны биһиги улууспут халамтата бу маннык үчүгэй тэриллиилээх спорт сааланы бэлэхтээн эрэриттэн биһиги олох ис сүрэхпититтэн үрдээҕин үөрэбит. Аһантон дьэ кырдьыга даҕаны бу Маар Күөл нэһилиэгэ оттон спорт эйгэтигэр олус ситиһиилээхтэр уонна оттон бу төһөннөн элбэх тыа сиригэр эбийиэк тутуллар даҕаны кини сайдар кэскилэ киэҥ. Сонуннарга анаан Сунтаартан Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов. Кылгас тохтобул кэннэ бириибитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ болун. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэрини көрөҕүт, биэрини салгыыбын. Саха уран уус уонна мындыр өйдөөх. Ол ойуулаах-оһуордаах иһитигэр-хомуһугар, туттар тэлигэр эрэ буолбакка, өстөөхтөн араҥаччыланарга эмиэ көстөр. Ол аата хайдах диэн баҕар үгүстэр ыйытыаххыт. Дьокуускай биир биллэр хампаанньатын сатабыллаах дьоно байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга тимиртэн буолбакка, туойтан куйах оҥордулар. Чахчы бөҕө дуо диэн тургутан, 90 миэтэриттэн ытан көрбүттэрэ, буулдьа хотуппатах. Туой куйаҕы хайдах оҥорбуттарын коллегам Эргис Давыдов туоһуласта. Куйаҕы Калашников автоматынан уонна СВД винтовканан 90 метр тэйиччиттэн ыппыттара курдаттаабата. Бу маннык оҥоһук Кытай сэрии сэбиргэлин аналога буолар. Ол эрэн олохтоох оҥорон таһаарар куйах ыйааһынынан да, расходунан да хас эмэ бүк кыра. Билигин боруобаны барытын ааһан аны оҥорон таһаарар туойу хатарар оһоҕу ылары ситиһэллэр. Оттон результаппыт улахан, үөрүүбүт улахан. Холобура, атын аналогтар бары үс, түөрт, биэс тыһыынча, уон тыһыынча кыраадыска буһаллар эбит, хаталлар эбит. Ону биһиэнэ буоллаҕына хомойуох иһин оборудованиебыт 500 тыһыынча эрэ кыраадыска буһар. Ол түөрт-биэс төгүл сылаабай кыраадыстаах оһоххо буһарбыппыт. Ол үрдүк кыраадыска буһар той глиналартан, керамикаттан төһөмүт үчүгэй результаты биэрдэ. Өстөөх буулдьатыттан харыстыыр, көмүскүүр аналлаах куйах сүрүн чааһа туой буор. Маны бэйэбит сирбититтэн хостууллар. Оҥоһуллан бэлэм буолбут куйах тас дойдулар куйахтарыттан оруобуна 30% чэпчэки ыйааһыннаах буолар. Ытыллыбыт буулдьаны төһө да кээмэйтэн ыттахха биир тэҥник киирэр. Чопчулуур буоллахха, туой буор бытарыйдаҕына иҥнэ эрэ кэриэтэ киһи этин кэйэр. Оттон омук куйаҕа бытарыйдаҕына киһи тымырыгар быһыта киирэр уонна улахан бытархайга кубулуйар. Ол биллэн туран хас эмэ төгүл кутталлаах. Атын омуктар аналогтара үрдүк кыраадыска буһар. Биһиэхэ буоллаҕына отон хомойуох иһин кыракый эрэ кыраадыска баар. Оһохпут укунан баран кини саха той буора качествота үрдүк буолан даже бу үрдүк кыраадыска буһар аналогтартан үчүгэй результаты биэрдэ. Лүһүн баһыйар финансирование баар буоллаҕына, үбүлээһин баар буоллаҕына биһиги даже танка броняларын оҥоруохпутун сөп диэн харсаһыах этиэхпитин сөп. Биллэн турар, саҥа экспериментальнай оҥоһуу тустаах бэрэбиэркэни ааста. Оҥорооччулар стрельбищеҕа тиийэн автоматынан да, сааннан да ытан көрдүлэр. Тыйыс условияҕа айыллыбыт куйах бэйэтин үчүгэйдик көрдөрдө. Опа! Саха сирин туой буорун үөрэтэр учуонай Василий Тагаров аан бастаан иһиттэн хомустан саҕалаабыт буоллаҕына, билигин аны киһи олоҕун харыстыыр куйаҕы оҥорорго ылыста. Бэйэбит буорбут састаабын үөрэттэн туой сүҥкэн күүстээҕин иһин туохха бары туттулларын өйдөөбүт. Литератураларга хасайан көрдүбүт. Оттон просто так, муннук гыннахпытына чарый кэбирэх буолса буолааны конструкциятын хайдах гынабыт диэн буолла. Бу биһигэр конструкцията арыйытын оҕосматнааҕар холобура. Онно били эпкалы оҕо сылдьан өрүстаан ээ өйдүүгүн били өрүстаан маннык ыталлар дьон адьатарга куһаамаабытта диэн просто дьону баарсаппы аа бу вот чочо били өрүспүттаан техно тугунан майгыннатаммытын манна тахсыаппыт ол ити түмүгэ үчүгэй көрдөрөр. Саха саллааттара саҥа оҥоһуллан эрэр куйаҕы номнуо истиһэн олус наадалааҕын өйөөтүлэр. Уопсайынан даҕаны анал байыаннай дьыала саҕаланыаҕыттан Саха сирэ сүҥкэн улахан көмөлөөҕүн, кыайыы иһин бэйэтин кылаатын күүскэ киллэрэрин бэлиэтииллэр. Мы пробовали бронеплиту с арабскими надписями. Ну, видимо, с Сирии там приехала эта плита. Там, ну, тоже хорошие результаты показывали, но я не думаю, что СВД там держала бы или там такое значит, мощное оружие. А судя по ролику, который был показан, значит, плита из якутской глины. Ну, отличный результат, считаю. Нужно тестировать. Учуонай Василий Тагаров уонна Хоту Тен хампаанньа холбоһук бырайыактара олоххо киирэр чинчилээх, салгыы тустаах өйөбүл спонсор көһүннэҕинэ туойу хатарар, буһарар оһоҕулыахтара. Оччоҕо үгүс саллаат маннык уйаҕынан хааччыллыаҕа. Эргиз Давыдов, Ньургун Старостин, Илья Сыромятников, Саха телевидениета, Күнтэн күн. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Ньурба улууһуттан атааннаһыы кэрчигэр сылдьар уолаттар дьиэ кэргэттэригэр, төрөппүттэригэр бары өттүнэн көмө оҥоһуллар. Общественнай транспорга төлөбүртэн хаҕалаан, уйулга өттүнэн көмөҕө тиийэ. Бу ырыыга Ньурба улууһун тэрилтэлэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр оттук мас бэлэмнээһиҥҥэ субуотунньукка тоҕуорустулар. Сиһилии Ньурбатааҕы кэллиэгэм кэпсиир. Дэлээнэҕэ эрбии тигинэччи үлэлиир тыаһа мааны Ньурба куорат тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр оттук мас бэлэмнээһиҥҥэ субуотунньуктаабыттара төрдүс күнэ. Күргүөмүнэн түһүнэн, кэлбит массыыналары маһынан толоро охсон утары аадырыска ыыта тураллар. СВО сылдьар бэйэбит уолаттарбытын дьонноругар, дьиэ кэргэттэригэр оттон көмө быһыытынан иһин биир оттон биһиги бэйэбит туох ыпыллар оттон ытык иэспитин ол иһин оттон көмөлөһүөхтээхпит дьоннорун иһин көрүөхтээхпит пока уолаттарын иһин ырааһы дьыр кэмнэригэр оттон туох күүһүнэн иһин оттон туох күүс баарынан оттон көмөлөһө дьоннор элбэхтэр быһыылаах туо диэтэххэ бу билигин бу биир эрэ күннээҕи үлэни манна көрөн ыллахха биэһинчэ киһи үлэлии сылдьар массыыналар кэлэллэр бараллар погрузчикта үүрэ сылдьар онно ким даҕаны бу Ньурба олохтоохторуттан ким даҕаны туора хаалбатах диэн оттон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Субуотунньук төрдүс күнүгэр 15 тэрилтэттэн биоһонтон тахса киһи кэллэ. Күн-дьыл да туран биэрэн үлэлииргэ табыгастаах буолла. Кыталы культура дыбарыһын исписэлииһэ Максим Васильев бу субуотунньукка мас охтороочунан сылдьар. Тэрилтэлэриттэн уонча буолан кэлбиттэр. Ото бүгүн уонча буолан кэллибит. Аҥарбыт түөчэлэр онно ас астаах дьоннор. Аҥарбыт эр дьоннор. Бары дружбалаахпыт. Ол онон иҥин эрбэтэ сылдьаллар быһыылаах. Мин уончаны охтороммун бу эрбии сылдьабын. Тэрилтэ буола кэлбит быһыылаах элбэхтэр. Ол бу тиийэ сылдьаллар, ол ынараа тиийэ сылдьаллар. Киһи элбэх быһыылаах уоссайынан. Субуотунньукка тэрилтэлэри таһынан урбаанньыттар эмиэ көмөҕө кэллилэр. Техникаларынан тиэллибит маһы утары көмөҕө наадыйааччыларга илдьэ тураллар. Егор Прокопьев маннык субуотунньуктарга былырыыҥҥаттан сылдьар. Кини биир үөлээннээхтэрин кытары бу сырыыга уопсайа 30 массыына маһы тиэйиэхтээх. Икки сыл быһыддьабын. Былырыын эмиэ дьиэтин, быйыл эмиэ быһыддьабын. 30 массыына диэбиттэрэ, мин биэни илдьэрим буолуо. Биэс массыына рейсана. Ата киһи элбэхэ бүтэ, төһө түргэнник тиэйэн биэрэллэр? Тон түргэн уолаттар эрчимнээхтэр. Начаас туолан баран уже икки сырыыбын кэлэн турабын билигин. Ньурба улууһа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр көмөҕө улахан болҕомтону уурар. Дьиэ кэргэн туох кыһалҕалааҕын, туохха наадыйарын барытын учуоттаан туран сөптөөх көмөнү төгүрүк сыл устата оҥорор. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара этэллэринэн билиҥҥи киирсии олох атын. Олох хайдыытынан байыаннай техника күүһүрдэ, тэйиччи олорон байыас ханна сүүрэрин, тааҥка ханна ааһарын тэһэ көрөн кэбиһэҕин уонна пилоту уһах аппаратынан тоҕута эһэҕин. Туох кистэлэ кэлиэй, анал байыаннай дьайыыга бастакы хомуурга барбыттар дроннары сатаан туһаммакка ыарырҕаппыттара, сорох-сорохтор төрүт да аан бастаан харахтаабыттара. Маныаха дойдуга куттал суоһаабатын уонна дроннары олох атын да халааларынан табыгастаахтык туһанар туһуттан ону хайдах салайары орто, үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр уонна оскуолаҕа үөрэтэн эрэллэр. Бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга Халлааҥҥа тиийдэрбиэн диэн фестиваль буолла. Бу тэрээһин туох сыалаах тэриллибитин киһи аатыттан да эһэрийэр. Сиһилии Татьяна Филиппова кэпсиир. Ыраахтан салаллар көтөр аппарааттар үлэлэрин оҕо да улахан да киһи сэҥээрэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи Арктика оскуолатын технологияҕа учуутала Алексей Бехтюев үөрэнээччилэри дьарыктыыр дроннарын быыстапкаҕа көрдөрө аҕалбыт. Кини үөрэнээччилэрэ бэстибээл иитинэн буолбут дроннары көтүтүү күрэҕэр чемпион үрдүк аатын сүкпүттэрэ. Ами аналайын автономнай, то есть бэйэтэ көтөр. Программа уруйаллар, онно ол программанан кини көтүөхтээх диэн. Именно манан күрэхтиилэр буолаллар. Российскай да таһымҥа буоллун, бу Хаха эригэр да буоллун, республикабытыгар. Уонна бу дрон эмиэ оннук же туохтаах, тутулах, но бу арыы улахан. Дроннары оҕо аймах кыра сааһыттан салайарга үөрэнэр. Өссө ачыкы көмөтүнэн виртуальнай эйгэҕэ киирэн сатабылы эрчийэллэр. Халлааҥҥа тиийдэрбин диэн бэстибээл Россия үрдүнэн ыытыллар. Саха сиригэр үс күн устата буолла. Манна араас быһыылаах-таһаалаах, элбэх салааҕа туһаныллар кыырайа көтөр тэриллэри аҕаллылар. Маннык хомуллар барыта конструктор курдук. Манна батарейка угуллар, улахан батарейка. Онно уже холобура көтүтэбит. Саха сиринээҕи дроннары куоталаһыннарар федерация спортсмена Семен Неустроев сөмөлүөт моһуоннаах коптердары айан таһаарар. Оҥорбут макетын 3D принтергэ бэчээттээн таҥар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэхтэһиигэ уһулуччу көрдөрүүлээх буолан, бастакы миэстэни ылла. Туохха туһанабын дьэ путешествиелыы барар бар по Якутии холбура тыаҕа тахарга индия курдук онно илдьэ барабын онно онно көтөммүн уже үөһээттэн көрөбүн диэн Уонна основной тугум өссө бу бүтэһик бириэмэ бу Федерация дронов күрэхтэргэ кыттабын. Баҕа санаам диэн холобура Россияҕа баран бэйэбитин көрдөрөн опыт ылан манна кэлэн эдэр поколенияны үөрэтэн эми будущем кинилэр баар чемпион буолуохтара диye ол иһин опыттаппытын передавай диэхпин баарабыт диye курдук. Быыстапкаҕа саамай сүдү көрүҥнээх 2 миэтэрэ 20 сантиметр кэтиттээх дрон дьон болҕомтотун тарта. Элбэх эргиир кынаттаах тэрили Дьокуускайдааҕы сибээс уонна технология колледжа аҕалбыт. Модьу тиэхиньикэ 7 километр иһинэн көтөр. Тыа хаһаайыстыбатыгар олус көмөлөөх. БКО Авиатех АП-1 диэн ааттаах. Бу манна бэйэбит дойдубут Россияҕа хомуллубуттуох. Быйыл буллаҕына бу сайын биһиэхэ туох кадр беспилотной авиационной система диэн программанан субсидиянан бэриллибит туох дрон буолар. Эти улахан бааһыналары, холоро киһи илиитинэн бэйэтэ удобрение оҥорорго уустук бутта Холоро биир киһиэхэ иирэ буоллаҕына өлбөх оҥоллор. Бу дрон буллаҕына кини сыала буолла онно хатар. Холоро бу туохтаах бутта распыляйдыр туохтаах сэбээтэ. Кини буолла удобрениены, химикаты, үөннэри өртүөн сөп, хайыан сөп. Саха сиригэр биһиэхэ бу саҥа кэллэ диэххэ сөп. Бэппин баҕар туһаналлара буолуо. Тата биһи колледжпытыгар быйыл саҥа кэллэ. Эһи сааскыттан буоллаҕа тестовый полеттар оҥоруохтаахпыт. Коптер уонна дрон төһө даҕаны тас көрүҥнэринэн майгыннаспыттарын иһин, туттуллар ньымаларынан араастаһаллар. Салгыҥҥа ханнык баҕарар хайысханан сылдьаллар эрээри, өрө көтөн тахсар кыахтара уратылаах. Көтөр аппараат иитиитэ бүтэрэ чугаһаатаҕына, операторыгар төннөн кэлэр. Ону сэргэ спутник сибээһинэн кэлэр чахчыны хабар. Ону хайдах туһанары исписэлиистэр оҕолорго билиһиннэрдилэр. Биһиги именно хабар спутниктарбыт 5 штука, икки отечественнай российскайдар уонна үс американскай НАСА киэннэрэ. Сигналлара аналоговай, син мощный киһи обычный телевизор антеннатыгар хабыган хөптиэххэ Приемная станциябыт туга приемнига именно тох цифровой телеканал USB приемнига. Сайдыылаах олоххо бу дьоҕус пилота суох көтөр тэрил туһата элбэх. Кэнники кэмҥэ ыраах сиргэ дьоҕус таһаҕаһы тиэрдэргэ тиийэ туһанар буоллулар. Бөдөҥ тэрээһиҥҥэ киэҥ куйаар туһунан, аныгы гражданскай авиация сайдыытын, сонун арыйыылары онтон да атыны билиһиннэрдилэр. Бэстибээлгэ 3000 кэриҥэ киһи кыттыбыт. Татьяна Филиппова, Тимур Колмогоров, Семен Семенов, Илья Сыромятников, Күнтэн күн, Дьокуускай. Кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Саха сирэ күнтэн күн биэрии түмүктүүр түһүмэҕин көрөҕүт. Аныгы технология медицинаҕа өтөн киирэн, киһи уһуннук чэгиэн сылдьарыгар көмөлөһөр. Ол курдук, өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүмердээх балыыһа быраастара мантан ыла саҥа аппарааты туттан, инфаркт, инсульт диагнозтаах дьоҥҥо эпэрээссийэ оҥоруохтара. Саҥа ньыманы баһылыырга Москуба бырааһа маастар-класс биэрдэ. Сиһилии Екатерина Мосова кэпсиир. Ротоблатор диэн инструменынан бүөлэммит сүрэх тымырын ыраастаатахха хаан түргэнник сүүрэр буолар. Аныгы аппараты иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа быйыл ылбыттара. Ол иннинэ быраастары анаан-минээн үөрэппиттэрэ уонна сүрэхтэрэ ыалдьар дьону операцияҕа бэлэмнээбиттэрэ. Дьэ бу кэннэ уустук операция оҥоһуллан этэҥҥэ ааста. Сүрэх артериялара кыараабытын сверликананнар ыраастыыллар атеросклеротическай бляшкалары уонна хомуйан ылан баран итиннэ стенд туруораллар, сосуду кэҥэтэллэр. Оччоҕуна киһи хаанын эргиирэ быдан тупсар. Нагрузкаланнаҕына үрэҕэ аһый-аһый гына сылдьыбат, олоҕо уһуур, чэпчиир. Иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа сылга 2000 киһи сүрэҕэ хам тутан ыксаан киирэр. Мантан түөрдэн бырыһыан ыарыһахха тымырын ис өттө сыанан бүрүллэн, хаана бөлүөхсэн-бөлүөхсэн баран, тоҕо баран олоҕо сап-саҕаттан салҕаммыт буолар. Анна буллаана сорохтор кэннэр критически бүөлэммитин кэнниттэн биир киһи организма буллаҕына ол анараа өттүн ачыктаабыт өттүн холбуйа сатаан иккис тымырыттан капиллярдары бэйэтэ оҥорор, муоста курдук оҥортуур кыракый. Оннугу көрөн төттөрү төттөрү өттүттэн аһатар холобур сүрэх быччыннарында. Ол кэмҥэ буллаҕына биир өттө олох күүскэ бөлүнэ 95 бырыһан бүөлэммитин кэнниттэн ханнык да ситэн хатан киирбэт буолан хаалар. Именно инник кэмнэргэ буллаҕына биһи бу билиҥҥи хаҥа методпыт ол ону иккистээн арыйан потогун восстанови гынарга аналлаах операция диир. Сүрэх тымырын эмтиир ньыма уустук эрээри, киһи этин быыкаа гына хайа сотон операция оҥоһуллар. Аны туран операция кэннэ ыарыһах түргэнник атаҕар турар, үтүөрэр. Онон инникитин сүрэх-тымыр ыарыһахтар Новосибирскайга, Омскайга барбакка, манна Саха сиригэр операция оҥотторон этэҥҥэ чэгиэн сылдьыахтара. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Төһө да климат сылыйбытын иһин Саха сирин кыһына син биир уһун, тымныы, ол иһин үгүс киһи сүһүөхтэрин, тобуктарын чааскытын тымнытан доҕолоҥнуур, тайахтанан нэһиилэ хаамар. Ону таһынан кальций тиийбэтинэн уҥуох көмүрүө буолар. Итини медицинаҕа остеопороз дииллэр. Маныаха эмчиттэр операция оҥорон эндопротез туруораллар. Биир уустук операцияны урут Дьокуускайга ыытар буоллахтарына, билигин улуус киин балыыһаларыгар кытта сатыыр буоллулар. Чурапчы хирурдарын үлэтин Анна Семенова миэстэтигэр тиийэн билистэ. Прокопий Нестерович Сокольников аатынан Чурапчытааҕы киин балыыһа специалистара саҥаттан саҥа ньымалары олоххо киллэрэн ыарыһахтар түргэнник сөптөөх медицинскэй көмөнү ылалларын хааччыйаллар. Бу күннэргэ улуус кылаабынай бырааһа Николай Сивцев уонна кини солбуйааччыта Александр Максимов өттүк сүһүөҕүн уларытааһыҥҥа икки уустук эпэрээссийэни оҥордулар. Инники сылларга манна сөптөөх анал специалистар суох буоланнар, маннык эчэйиилээх ыарыһахтар Дьокуускай куоракка баран эпэрээссийэни ааһаллара. Пациеннарга туһата диэн кинилэр эрдэ маннык переломнаах буоллахтарына куоракка ыытыллаллар этилэрэ. Онно тиийэн биирдэ оҥоттороллор. Билигин буллаҕына бэйэбит улууспут условиятыгар оҥорор кыахтанныбыт. Ити эндопротеһы заказтаан балыыһа бэйэтин үбүгэр ылан материал кэллэҕинэ туруорабыт. Эндопротез диэн сүһүөх уларытааһынын операцията тимир уонна пластик компоненнаах үйэлээх материал амагнитнай. Ааспыт сылга балыыһа комплексын иккис уочарата үлэҕэ киирэн, саҥа медицинскэй оборудованиенан хааччыллан, үлэ хаачыстыбата биллэ тубуста. Билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир үрдүк хаачыстыбалаах инструменнарынан, видеокамеранан таҥыллыбыт оборудование үлэтин саҕалаабыта. Манна республика кылаабынай хирурга Василий Игнатьев кэлэн, Чурапчы улууһун хирурдарыгар маастар-кылаас ыытан, онтон ыла хирургическай отделение быраастара үөс эпэрээссийэтин аныгы ньыманан оҥороллор. Маны тэҥэ эдэр үлэһиттэр кэлэннэр эмиэ үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Биһиэхэ Диримитигэр саҥа балыһа тутуллубута Менас проегынан быйыл үлэҕэ киирбитэ. Олох барыта саҥалыы эмиэ. Уонна быйыл биһиэхэ саҥа специалистар кэлбиттэрэ, эдэр рентген быраас кэлбитэ, онколог быраас кэлбитэ, үс терапевтар кэлбиттэрэ, биирэ Кытаанахха үлэлии олорор, биирэ Һылаҥа үлэлии олорор, уонна стоматолог быраас кэлбитэ, взрослый нэһилиэнньэни көрөр. Оттон тыа сиригэр бастакынан ымырты хоһаарыллан олохтоохторго эмиэ табыгастаах условия үөскэппит. Маны тэҥэ передвижной рентген, маммография эмиэ национальнай бырайыагынан үлэлиир. Доруобуйа национальный проект программатынан ымырты аппарааппыт кэлбитэ. Бу аппарааппыт магнитом Амира диэн балтараа Теслалаах 150 киилэҕэ дылы ыйааһына уйар. Манна оттон дьоммут пациеннарбыт куоракка барбакка, холобура тутатына манна түһэн, сөптөөх диагноһы туруоттаран, манна тутатына миэстэтигэр эмтэнэллэр. Бу курдук Чурапчытааҕы киин балыыһа специалистара саҥаттан саҥа технологиялары киллэрэн, быраастар бэйэлэрин билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан, ыарыһахтары табыгастаах ньымаларынан эмтииллэр. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Медицинаҕа сайдыы биллэн турар техническэй сайдыыны кытары быһаччы тутулуктаах. Оттон техническэй наукаҕа биллэн турар үлэ эмиэ күнүстэри-түүннэри ыытыллар. Бүгүн биһиги күн энергиятын туһаныы туһунан кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр техническэй наука хандьыдаата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун электроснабжение диэн кафедра доцена Николай Местников. Николай, үтө күннэ. Үтө күннэ. Николай, оттон бу күн энергиятын туһаныы диэн уопсайынан саха сиригэр эппиттэрэ ыраатта. Билигин хобур бу балаһыанньата хайдаҕый? Төһө туһанан эрэбитий биһиги? Билиҥҥи туругун Саха сиригэр хобур биир компания бар. Сеп хотугу энергетикин Саха сиринэн хотугу районнары хабар Саха Энерго диэн компания бар. Ол компания билиҥҥи туругунан отучча солнечнай электростанцияны хайыр туттар. Оны ол станция күн хардаҥыты туттан баран электроэнергия бере, оны өссө бу хоту дизельный электростанцияны оҥороллор диye. Ол уматыгын туттааһынын потреблениетин аччатарга кинилэр ону тутталлар. Эн бэйэн хор бу эмиэ биһиэхэ бу көрдөрүү быһыытынан аҕан олороҕун дии. Күн күнтэн электроэнергияны ылар панель диэн ааттаха да? Диэн болар. Аха. Бу солнечный панель диэн ааттанар сеп. Ото бу туох тэрил хуобр бу 10 ваттаах биир хамай кыра хуот телефон хэрээттииргэ иин анаммыт онно кыратык лампа матарга сеп. Онто бу тэрил туох диэн кырата халлаан көх өҥнөөх Ол иһин бу поликристаллическай диэн ааттанар. Ханык бар солнечный панель кремнийтэн турар, ыраас туохта премияһо хараҥнаах буолар, онто бу премистердаах, эбиилэрдээх ол иһин поликристаллическай диэн буолар. Кини туох диэн холор сайын да туттуохпутун сөп, күһүн да туттуохпутун сөп, саастан туттуохха сөп. Кыһын күн сардаҥата наһаа күүстээх буолбатах, ол иһин туттарга. Туоһулаһар Биһи хобуча хайын кэмгэ күммүт элбэх буолар, ардаабатар эрэ. Ханнык оттон кыһыҥҥы кэмҥэ оттон хайдах гынан биһи бу панель да туруордахпытына күүһүрдүөхпүтүн сөбүй? То кыһыҥҥы кэмҥэ кыдьык күн сардаҥытыыта мөлтүүр, хор солнечная радиация диэн термин бар сеп. Онно хобур тохсунньуттан саҕалаан олунньу өттө мөлтөх өттө. Онно ахсынньы ыйга. Онтон биһиги хор биһи Хотугу Илиҥҥи федеральный университекка билиҥҥи туругун тугу чинчийи сылдьабыт. Арай биһиги фотоэлеменнары сеп, бу солнечная панель бу кыракый фотоэлеменнартан турар. Квадратный тохторда. Арай биһи бу фотоэлеменнарга ачыкы курдук туох турдахпытына бу линза Френели диэн аттанар. Хор лупа курдук ылаан картак фокусный расстояние чугаһатаҕын онно дьэ хим бир бир пучогунан көрөр буллаа дьэ. Ол онно кини күн сардаҥытын концентрируйдаан бир хиргэ мунньан хас биирдии фотоэлеменнарга ыытар гына. Этникканан биһиги холобур эксперимент ыыппыппыт онно бу таһынааҕы поверхностный температура 0 градус буолар. Таһырдьа ол кэмҥэ минус биэһин этэ. Ини тиэтэр эбит. Онно өссө выработканы иһин 17 18 бырыһыны үрдэтэр эбит. Ити эксперименин түһэр атты? Бу эксперимени туох ыппыппыт? Хор былырын саас ыппыппыт, онно быйыл кыһын ыытаары сылдьабыт өссө. Ото чотугар энергияны төһө биэрэрин билээри тулаат улахан оҕус панель турар булуохтаах. Аха. Ол иһин биһи бу хор кыракый фотоэлеменнары хомуйан сөп, бэйэбит ыбылык пайкалаан хор улахан оҕус панель оҥорбутун баарабыт. Онто бу манык тэрили биирэр буолбакка хүрбэли отуттууну дьэ клейдаан хайаан ачыгы курдук оҥорон туруораары гынабыт сирэйгэ. Онто маннык тэриллэри хай билиҥин биллэн туран саас, сайын, күһүн туттубаккын. Туохпутун уматаа иһиэҕэ дьэ. Арык кыһын эрэ туттарга диэн токуйдуу дьабыт. Ото кыһын кэминтэн биһиэхэ бу бу сэтинньи ыйыттан булаачы. Бу сэтинньи ыйыттан аха. Оттон бу хаас күһүн биллэн турар күн көрөр эмиэ мөлтүүр дии. Маныаха оттон бу күнтэн энергияны ылар панельбытын хайдах гынан үлэтин күүһүрдэн биэриэхпитин сөбүй? Эбии тугу туһаныахха сөбүй? Аа, бу хор панели хобр икки параметрдаах сөп. Биһи күммүт тохтон турар. Илиҥтэн саҕаланар, уонна арҕаанын киирэр. Ол тартахха биһиги соҕурууҥа өттүгэр дьайын биэриэхпитин наада. Панельбыта онно панельбыт өссө иккис параметрата диэн угол наклона төһө сытыырабыты туруорабытый диэн. Хор сайын энергетиктер аҕуһун градуһунан туруораллар. Хеттон биэһинэ. Антон сайын хор саас би 35, хүрбэ, 30 градуһунан оны түрдүн 5 градуһун туруоран көрөбүт. Ити бастыы тоқ. Антон хахары хирин суо битер тоқ була. Бир хабы тоқ выработканы уотон горы тугу аччатар туох диэн. Қар мунньустар, рейгер, был мунньустар, өссө саас сороҕор биэхэ хассыар да плюс 2 болар. Онтон түүн минус 5. Онно муус үскүн хөп. Ол иккини ол үс өрүтү хайдара суох ханнаха хор химия туттан ду ыбылы растаан до ча биһи выработкабытын сүрдэтиэтибит. Оттон ити туоһулаһара гыммытым ровно. Хобур ити чахчы хобур дьиэбичэ туһанабын баҕар ол төлөпүөн хэрээттииргэ тыкыракы уот уоту туруорар барда хобур ити булчуттар үүтээннэргэ дьин туруорахтарын хөп. Маныха бу маннык панель ыллахпына, то мантан баҕар обургута хоҕус кээмэйдээх ыллахпына, бу кини төһөр хулууспалыырый? Сәп, ханнык бар солнечный станция солнечный панельтен эрэ турбат. Контроллер заряда диэн бар, аккумулятордаах уонна преобразователлээх. Хормасына тутталлар ди 12-тен 200 вольтка биэрэр кана. Ол преобразователь эми тутталлар. Анта бу хор бу панель сеп минус 4 плюс 15 ду лир градуһуна көрдөххө. Антон срок службы чэ 15 хүрбэ үлэлиэҕэ. Анта аккумуляторбытын биһи үчүгэй эттэххэ чэ 3-4 сыл буола буола улартыахха наада. Туһалаах. Оттон экономическай өттүттэн эмиэ би көрөргө пойдох. Өскөтүн хас биирдии киһи холбандык панели бэйэтин дьиэтигэр бу ча куорат сиригэр таас мен диэминнээххэ үөһэ дьиэмин дьиэтэ турардахпына битэр чааһын дьиэлээх булахпына өссө чөйдүк тэлгэһэм иһигэ турардахпына бу миэхэ хаччым өттүнэн төһө барыстаах болар. Тох бу бэһэ магистратурун тоху барбытым сеп Казань Казань энергетический университет. Онно дьэ үөртартахпына хас даҕаны производственный центрдарга дьиэлэри үрдүлэригэр маннык панеллэри туруорталаата эбиттэр. Иһитинээҕиттэн көрдөххө, аккумулятора туттубаттар, сети кытта барар, оны өссө атын иһитдэргэ уота тылыллар. Холобур, дойду правительствота туох киллэрбитий? А закон о микрогенерации диэни. Оны итинник гынан хор бир земельный участок 15 киловаттаах солнечный ду ветровой дистанция туруора өссө уоту бэҕэрэр буолбакка аты атын иһиргэ өссө атылыах концептен уонтахха онно тутталлар. А то купаемый сүтүттэн көрдөхө хлобур центральный источник питания бар буоллаҕына, чэ уонта тахыһыл точно буолар. Онтон дьэ хоту туттар буоллахха, хлор дизельный топливоны экономиялар аччатар буоллахха потреблениетин дьэ онно тоҕустан чэ 12 13 иһин сыл буолар. Очону биллэ иһин барыстаах курдук. Барыстаах, аха. Хор атын арҕааҥҥы дойдуларга тоҕо бу тэриллэри тутталлара диэн. Бу тэриллэргэ хор солнечная энергетика тарифыгар дойду онно субсидирование киллэрэр. Хеттон алтон бырыһынна. Ол иһин ынраа арҕаа ити бу технология күүскэ сайда турар. Николай Түн чинчийэр үлэҕэ тирэһиэхэ киһи баарабын, онон ыҥырыыбытын кэлэн ыжыттаабыккар махтанабын. Сөп, махтал. Аныгы сүүрээн киинэ индустриятыгар эмиэ тоҕонньон киирбитэ сахалыы уус-уран хартынарга биллэр режиссердар үлэлэрэ сотору-сотору ааттаах-уоллаах бириистэргэ тиксэр. Оттон инникитин Дьокуускайга Арктикатааҕы искусство киинэ сиргэ иһиттэҕинэ, онно киинэни устар улахан павильон баар буолуоҕа. Оччотугар толору кээмэйдээх хаачыстыбалаах киинэ үксүөҕэр биллэр режиссер Алексей Романов эрэлэр. Кини этинни хэттис күнүгэр «Хаар куйаар номохторо» диэн саҥа хартыына түһүрэхтэниэҕэ. Өссө өрдөөҕүтэ режиссер Алексей Романов дипломнай үлэтин быһыытынан «Мааппа» диэн айымньыга олоҕуран тэттик киинэ устубут. 38 сыл ааспытын кэннэ бу киинэни саҥалыы тыыннаан уһулла. Хаар куйаар номохторо киинэҕэ Килук диэн эбээн кыыһын кырдьаҕас кинээскэ ойох биэрэ илдьэллэр. Кыыс ыраахтан сүктэн истэҕинэ аара араас түбэлтэ буолар. Бу киинэҕэ сүрүн оруолларга театр артыыстара оонньоотулар. Дьон болҕомтотун эбээннии тылынан саҥа-иҥэ, хоту дойду култуурата тардыаҕа диэн устааччылар этэллэр. Осынан бу киинэ аата Хаар куйаар номохторо диэн. Номохтор буоллаҕына осынан саха омукка туох баар кини дириҥ культуратын, культурнай кодун илдьэ сылдьар буолаллар да. Биһиги символларбыт, биһиги өйдөбүллэрбит, итэҕэлбит, сиэрбит-туоммут онно сылдьаллар. Ол иһин маннык бу холобур номохторунан киин улуустар биһиэхэ наада сахаларга. Биһиги тас дойдулар киинэлэриттэн ураты буолуохпутун сөп. Ол уратыбыт баар. Төптөрүтүн саха киинэтэ миһаныахпар туспа бэйэтэ буочарданан, туспа бэйэтэ били бу сахалар киинэлэрэ диэн хайдах ханнык да киинэни көрдөхтөрүнэ, ээ бу сахалар киинэ диэн тута билэллэрин курдук гына буолара эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Таатта ытык күөлүн олохтооҕо Николай Слепцов оҕолорго төрүт сатабыллары уһуйа санааттан сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы илим, сааскы куйуур күрэхтэһиилэрин тэрийэн ыытар. Үс күрэхтэһии түмүгүнэн кыайыылаах быһаарыллар. Муус аннынан илими үтүү күрэхтэһиитин Тааттатааҕы коллегам Прасковья Татаринова кэтээн көрдө. Күрэхтэһии Чөркөөх уулаах эбэтигэр буолла. Түөрт уол уонна биир улахан киһи састааптаах түөрт хамаанда ох курдук оҥостон кэлбит. Биир бастакынан оҕолор дьиэлэригэр өттүк харалаах илии тутуурдаах баралларыгар көрдөһөн алгыс сиэрэ-туома толорулунна. Дьэ уонна хамаанда бэриллээтин кытта улахан киһи уонна биир уол тыаҕа үтүмэхтэрин кэрдэ бардылар. Утаакы буолбата уолаттар мастарын соһон аҕалан ойбоннорун алларбытынан бардылар. Үксүлэрэ хаһан да муус аннынан илими үтэн көрбөтөх буоланнар дух-дах тутталлар. Оттон Туора Күөл уолаттарын хамсаныылара түргэн-тарҕан. Онон кинилэр 33 мүнүүтэнэн тоҕус ойбону алларан бастакынан үтүмэхтэрин таһаардылар. Эһиги бэйэҕит ылбытык эрдэ балыктыыр этигит да? Аха. Хылын аайы. Хылын аайы кыттабыт. Кимнээх буолан балыктыы барааччыгытый? Бу курдук муус аннынан илимнээччигитий? Бэйэбит оскуоланан им барааччыбыт дэриэбинэнэн мустан баан. Чөркөөхтөр 14 ойбону алларан биэһин икки мүнүүтэнэн таһаардылар, онтон үс мүнүүтэнэн хаалан лицей иккис хамаандата үсүһүнэн үтүмэҕин таһаарда. Кинилэр 18 ойбону алларбыттар. Оттон лицей бастакы хамаандата чаас устата үлэлээтэ. Төһөнөн уһун үтүмэх да соччонон аҕыйах ойбону алларар эбиппит диэн долоҕойдоругар хатаатылар. Интересный так, ну, им бир ыарахан үлэбит. Тугу тугу ыарырҕаттын? Тон тугу де, ойбон алларга. Баскын кытта бу кыыңы киэҥэр. Ада күҥҥү уонна бырасыы балыктааҥҥа сырыппытым. Ыархана туох. Кырдык сорох моментар бар этилер. Ыархан тохтор. Адак барыта үчүгэй. Техникатын билбэттэр буоллаа олиһин. Хайдары нихиле хаятыбыт бар. Эрдэ манна сылдьыбытын да бурдук муус аннынан илимитэргэ. А, туманы икки сылбыны дьон. Вот. Уон аала хаҥардыы сылдьаллар да? Аха, саҥардыы сылдьаллар. Үтүмэх маһын муус аннынан сүүрдүү бириэмэҕэ эбит буоллаҕына илимнэрин холкутук бэрийэн үттүлэр. Салҕыы чэй оргутуутугар күрэхтэстилэр. Оттор мастарын эмиэ тыаттан булан аҕаллылар. Манна Туора Күөл уолаттара эмиэ бастаатылар. Кинилэр чэйдэрэ сүүрбэ түөрт мүнүүтэнэн оргуйан бидилийдэ. Суон лаваалар уктаххына умайбар сүүрдүм. Ол иһин иҥнигэстэри талан уктаххына түргэнник умайар. Күскэ умайарын. Үһүс түһүмэх викторина буолла. Уон ыйытыыга хоруйдаатылар. Маны Тааттатааҕы лицей иккис хамаандата тоҕус сөптөөх хоруйу биэрэн кыайыылааҕынан таҕыста. Салҕыы бары көмөлөөн муҥха түһэрдилэр. Нырыыһыттар үппүт илимнэрин үрдүнэн тыаһаан-ууһаан аастылар. Уолаттар үтүмэх сүүрдүүтүгэр, ойбон алларыытыгар улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ сырыттылар. Хамсаммыттара халтай буолбата, күөх боллох тойон көмүс хатырыктааҕыттан күндүлээн үөртэ. Төбөбүт биэрдэ, хас биирдии киһиэхэ икки аҥардыы икки аҥаардыы биэдэрэ балыктанныбыт. Муҥха кэнниттэн аны илимнэрин көрдүлэр. Лицей иккис хамаандата 108 балыгы ылан бу түһүмэх кыайыылааҕынан буолла. Бу курдук уолаттарга төрүт сатабылы иҥэрэр тэрээһин бэркэ табылынна. Үөрүү-көтүү бөҕө буоллубут. Туоннаттан тэрээһиммит үчүгэй. Үчүгэй оҕолор билин балыктаах да бараллар, бириистээх да бараллар, дьиэлэригэр дьоннорун баран үөрдэллэр бұл. Күрэхтэһии түмүгүнэн Россия Дьоруойа Радимир Максимов биир дойдулаахтара туора күөллэр эрэллээхтик кыайыылааҕынан таҕыстылар. Кырдьык да бу нэһилиэк уолаттара барыны бары сатыылларын, иҥнэн-толлон турбаттарын бигэргэттилэр. Бу кыттыбыт хамаандалар аны кэлэр саас куйуурга күрэхтэһиэхтэрэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Күнтэн күн, Таатта. Эһиги Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрдүгүт, кэлэр кэмҥэ буолар уларыйыылары, түбэлтэлэри аны биир нэдиэлэнэн эмиэ бу кэмҥэ билиһиннэриэхпит. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.